Култуураны искусство колледжа бэлэмнээн таарбыт специалистары тыа сирэ тиийэн култуураны өрө тутааччы, тарҕатааччы дьоһун соруктаах дьон. Түөрт сылтан бэттэх колледж күн өркөн диэн бириэмийэни олохтоон турар. Быйылгы выпускниктар ханна анаммыттарын уонна төрдүс төгүлүн туттарыллар Күн өркөн бириэмийэ туһунан Александра Соловьева кэпсиир. Римма Борисова, Эдуард Жирков, Өркөн үҥкүү ансамблын солистара, үөрэхтэрин бүтэрээри сылдьар эдэр специалистар. Кинилэри кытта тэҥҥэ быйыл культура уонна искусство колледжын барыта 38 устудьуон бүтэрэр. Былыр да быйыл да культ просветтан саҕалаан колледж тыа сирин культура салаатын кадрынан хааччыйар кырдьаҕас үөрэх кыһатынан буолар. Бу да сырыга ыраахтан-чугастан культура управлениетын салайааччылара хастыы да үлэ миэстэлээх, этиилээх кэлбиттэр. Бүгүн биһиги биэс вакансиялаахпыт, онтон иккитин уже мин почти толордум диэн этиэххэ наада. Өссө даҕаны биир уолбут киириэхтээх, онтон үөрэбин. Горнай улууһугар уопсай 133 культура үлэһитэ баарыттан биэһин түөрдэ эдэр специалист. Кинилэрэ кэккэлэрин хаҥата Римма Борисова тиийэр буолла. Ол курдук олус долгутуулаах күммүт. Бары 18 оҕо бу бүгүн үлэлээх буолан тахсыбыт. Горнай улууһугар Бэрдьиэстээххэ дойдубар оҕо музыкальнай школатыгар хореографынан барабын, олус күүтэллэр, үөрэбин. Тыа сиригэр анал культура идэлээх эдэр специалистара сылаас бэрэски курдук былдьаһыгынан үллэһиннилэр. Үгүс улуус саҥа кэлбит үлэһити дьиэнэн-уотунан хааччыйар мэктиэлиир орто хамнаһа 30 тыһыынчаттан кырата суох буолуо диэн бэлиэтиир. Үөрэҕэ уох гынан баран үлэлиир специалиспит элбэх. Ол гынан баран эдэр специалистарга наадыйабыт. Оттон түөрт киһини булан барыам дии санаабытым. Биир бэйэбит уолбут бүтэриэхтээх. Уонна ити биир хореограф көһүндэ диэххэ наада. Түөрт сыл устата үөрэнэрбэр элбэх билиини ыллым. Бэйэм исполнительскай даҕаны кырдьык сайынным. Оҕолору үөрэтэргэ Бу курдук дуогабар түһэрсэн аны икки ыйынан эдэр специалистар колледжка ылбыт билиилэрин тарҕата Саха сирин культуратын сайыннара улуустарга айанныахтара. Бу кэнники биэс сылы ырыҥалаан көрдүбүт. Үксэ барыта тыа иһигэр хааччыллан хааччыллан уонна айымньылаахтык үлэлии айа-тута сылдьалларыттан үрдээҕин үөрэбит. Биһиги выпускниктарбытын кытары ситими тиһиги быспаккабыт үлэлиибит, кинилэр үлэлэрин кэтээн көрөбүт. Ол курдук сыллата туттарар бириэмийэлээхпит күн өркөн диэн бу биһиги үөрэхпит кыһатын бүтэрбит бастыҥтан бастыҥ выпускниктарбытын сыллата чиэстиибит, бэйэбит оҕолорбутугар көрдөрөбүт, кинилэр курдук үлэлээн, хамнаан, айын-тутун, бэйэҕит талбыт идэҕитигэр бэриниилээх буолун диэммит бу бириэмийэнэн бигэргэтэбит. Ол курдук төрдүс төгүлүн ыытыллар күн сылааһын илдьэ сылдьар күн өркөн бириэмийэни туттарыы дьоро түгэнэ муус устар уон күнүгэр опера уонна балет театрыгар буолуоҕа. Урукку өттүгэр бириэмийэни салааларынан арааран туттарар буоллахтарына, бу сырыыга араас сылга культура уонна искусство колледжын бүтэрбит бастыҥ үлэлээх, араас эйгэҕэ үлэлиир тоҕус специалист күн өркөн бириэмийэҕэ тиксиэҕэ. Александра Соловьева, Евгений Лугинов, Саха телевидениета, Дьокуускай.